Leo ndosa kwambi first of all kuri launch manifesto komanso kuita launch campaign. Actually, campaign number kale. Campaign number since the convention. We have been campaigning all this time. This is just a formality. Put a little with the launch campaign formally. The government announced could it be Pantaya campaign? Everybody should go through campaign. Door to door, municipality nyumba. Kwa conseil, mupite kaja campaign. Musare mutali yense. Ngati mutwina kudwala, kaenda chifua, mumpase parado, muntenge banjinga, akavote, ilikufuna mutali yense avote. Ndivyo ye. Komanso ena, kaya munata kadija, karisiri kaja, kaya munagulisa, mukavote chwazina anuli mkaundula. Kumene munalembesa, zina mbuku menemo, ne mpide mukavote, azakulwani kumvota. Tafala zimene hizo, isawai, chunga simu uli pale chwa kime mwenekta register. We need to take the government back. In Navomina, kubera anso kulindime kachinai chifukwa ndifuna ndipumuse ziko lino. I didn't come here for personal gain. Dinabwera, so I love the DPP and I love you all. Nimakona nonsa Malawi, kumukaya anthu awo ufulu, pakaipa tiumuka polo. Ndefa kapolo mwanga nana kunzuzu, August 2018, Universal Livingstonia. Quote, if Malawi is not careful, one day evil will rule this country and Malawi will be held hostage. End of quote. Ngati sisamala, sikulina, satana, azabwera ku Malawi, ndipo anthu tizakhala aukapolo. De panodu, ukapolo wanjala, ukapolo panandalama, onse ndi ukapolo, kwanso ukapolo wankhanza, kopa boma, losiyana-siyana, koma kulondi kwathu, this is our own country, kwati kuopa, anthu asamaope boma. People should respect government, but not fear the government. Kwani ni ntchito ya government kuteteza anthu. Ntchito ya government kuti anthu akhale osangalala. Monga ananena mu American Declaration of Independence in 1776. Ananena kuti three things: responsibility of government, life, liberty, and the pursuit of happiness. Kuti pakhale munthu moyo, ufulu, kwanso anthu akhale osangalala. It's a job of the government to make sure that people are happy, but they're not suffering. The job of government. Pakaipa pano akuti paziko lonse lapansi anthu aku Malawi number 2 pa anthu amene achisoni komanso omvesa chisoni. That's no good. That must change.
lazima sendi tipulumuse. Ndiye ndukuza MCP. I wish the TV was working. Kwandikuti, let my people go. Let my people go. Chifukwa ine ndizatenga kupita ku Kanaani. Osati kubaga moyo ayi. Koma ku Kanaani, I'll take you, I promise you that. I'll take you there. Ndikuziwa. I've been on mountain top. I've been on top of Mlanje Mountain, and I've seen the promised land. I promise you, you and I will get there. September 16th. We will get there. But we must work hard. Tipizane manja, limozi, determined, we'll get there. Tiangani pasogolo, osangana kumbuyo, ngati mkazi wa Loti uja. Mokumbuka, kazi wa Loti, anana kumbuyo, anasanduka oje. Chulu chanchere, dem blasanduka anchere, mkana kumbuyo John. Mujana kusogolo, so let's go together. Don't look on the side. Don't be distracted. Just go until we get to Canaan. So go until we go to the polling station there. Asa kunamizana kukupasanika 50 kwacha and so forth. Here. Koma kupasana 50 kwacha tengani. Ndane angakane namba. Paibi. Ngakhe anandipa sana 50 nditenganso. Koma sinabodera ayi. Sinabodera. De tengani. Kamati 50,000. Ka 1,000 tengani nditu. Tengani. Kabatu ndindama zantu. Siza otu. Santo ndi misonkhano imeneyo. So palibe sauti mzakuti ziko bwana. There is no reason for chwani ndama zantu. Now, if ready, monga taina manifesto, sinyankla za manifesto, ifukwa I think Dora Magasi alongo abwino kwambi zonse. Koma if manifesto atu, timati people-centered. It's built around people. Monga anina Dora Magasi, which is decentralized government. Mazwa decentralization, kuti boma lichoke kulilongwe lipite midzi. Mphamvu ichoke kulilongwe ipite midzi. So my village, my district, akaini budget yao. My constituency, akafapa mlato, apa mlato wao. And so forth. So most of the money will move to Kulongwe, and so forth. Then they're going to go blind and they go civic design. They go down to the Blantyre Yaonongedwa. Blantyre was the industrial commercial capital of this country. Deliberately Yaonongedwa. Kuri makampani onse ofunika kama housing, chanchan, zonse zapita kulilongwe. I was talking to one of the hotel people who had a business. They've got blunt somebody out, I need to go pants. Come on, promise. The first day, at 8 o'clock on the 17th, kila issue decree kubeza makambe na meja kuna kublind.
This is the commercial capital of Malawi. Komanso ndikudziwa kuti Blantyre, the football capital of Malawi. I promise you, in addition to my stadium, in fact, Henry Musa, we started negotiations in the Bomarina La Kunja. Could Blantyre could come modern stadium. In addition to Kamzu Stadium, another modern stadium. Shokuro, the football capital of Malawi, Zmezo, Tizaichita. So go up. Now, kabla mnakuja manifesto. Hakuna basi magasu ya hakuna mazimeja. Sachita ya. Ngata atamiza ntaija ba 2020. I can tell you, could Ife tikalongeza timachita zimenezo. Tikalongeza timachita. Mwone ba 2040. Tinalongeza kuti tikonza chuma, sina konze. Nana kuti tibwe ni makomite college sana bwere. Anabula. Nana kuti titse zanjala, sina tete. Zonse nani kuti tibwesa forex. Stabwesa forex. Pamena choka ine forex na over $1 billion ya forex. When I left the government, Kaya Pilakudi, I don't know, but I left over $1 billion in forex. So chichon se chimeta ongela tinachita. Antikabranso tipiriza zimenezo. Certainly, kwa Chinyamata, program ya Community Technical College. Tipiriza constituency yonse, kubakai Community Technical College. Debi oye, komanso kwa antu ovudika, kandi oruma, kama banja anamasie, ndantodwa, tipiriza mawata cement services. When I left in 2020, tinamanga nyumba 15,000. My aim was within 10 years. Paskaye nyumba ya do tikoyo do ntamuno Malawi ai, and we'll do it. We'll do it at the program. Church don't select that promise manifesto ya zikidika ate what? Because in the plan, I think I can disclose today. I think Honorable Mananzega hinted at it. Within Nakazikisa group, Economic Recovery Committee. Committee, yokonza zikolino. Committee, imeneo ya maizanchidaje. Report is ready. Could it beginning September 17th? Take it implement program imeneo. Tiamba program imeneo yokonza zikolino. Ti ready. Program to now. Of course, like they disclose now. So we didn't ngati belezo. And they see that disclose because I can show the truth. Kuti fight the program menu, Economic Recovery Committee. Take it as a measure. And I'm sure for the next 5 years, zikono likantimake chuma njala mavurosi ansara tiza tazimenezo ndikuda assure ife tikaongeza timachita zimenezo, and this time tichita zimenezo
I assure that. Kwa kuti zonse ziteke choma di vote, vote musaiwale. Komanso before that campaign, mupita bakhomo pali ponse muvenyu anu mpite kulikoti mauze za manifesto mauze zimefa kuti tifatachitire anthu amizi. Tifuna kuti anthu amizi atukukenso kuti maprogramu aja achitukuko atukale kulilongwe apite m'mizi kuti anthu azipeza ntchito m'mizi mwawo. Khangati mufuna kupanga kapela nsewu kakumanga chipatala ndetu anthu a m'mizi menemo alemera ntchito ndiza zimenezo ndakhanye mwa anthu ochita ntchito opeza ntchito kuti madera menemo murukuke. Choncho ndikuza kuti kwada ndinaye ndi maambi koma I think kwada somano silifa kuti mwende usiku ndikuthokoza kwambiri kuti nonse mwabwera kuno. Ndithokozenso kwambiri a manifesto committee, ndithokoze kwambiri Honorable Chihana ndi Ford kuti tagwiza choncho. Zikomo nthawi yatithera. Zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa munthu wamkulu kwambiri pachitumbuka timati katundu mzito, Professor Arthur Peter Mutharika. Ulemu kwa running mate athu mayatu Justice Dr. Asa. Ulemu ma president nonse ma vice president a DPP, a secretary general, komanso a vice president a Ford, komanso ma secretary general titi ma members nonse a NGC ndi national executive chifukwa cha nthawi. Amayi ndi abambo nthawi yatha. Ine mundivomereze Your Excellency ndimenye express. Choyamba ntchito yanga pano ngati president wa Ford ndionena kuti m'malo mwa chipani chonse cha Ford kuyambira ku Nsanje ukafika kuchitipa kunchinji kulikoma tonse amene tinapita ku Sikelo ndumakwana makeji sinafunthepo tukupangani ndosi kuti ndinu presidential candidate wa DPP ndi a Ford. Komanso a running mate ndikugwirani dzanja. Bwerani apa. Ndanena kale ntchito yanga ni express. Dikirani. Tigwirepo ntchito kuti chakwera amve uko. Mayiwa ndiwo bwana anasankha kuti akhale running mate. Timvane pang'ono. Anasankhidwa kuti akhale running mate wathu. Pali zifukwa. Choyamba ndi mayi amene ali ndi experience. Chifukwa choti ali ndi experience, boma laonongeka kwambiri. Kwawola ku Capitol Hill panafunika munthu amene amadziwa malamulo, wakhala mboma, wozika maganizo, komanso wa experience amene angatisunge bwinobwino akakhale ku Capitol Hill. Mayi takulandirani andife tikuthandizani. Zikomo kwambiri. Ntchito ya ine pasani 2 minutes. Pasani 2 minutes timalize. Chifukwa ndifuna kuti ndi adzutse a running mate komanso bwana
atilankhule. Chomwe ndimafuna ndikulonjezeni bwana ndichi. Inu msavutike ndi kampeni. Inu bwana kadyeni somba kumangochi. Ntchito itisireni ife tigaule. Tisireni. Awa mmadandaula nayo ni size zathu zaife. Tithana nawo. Kayamapha tithana nawo. Kayamaba tithana nawo. Kanyankhanza tithana nawo. MCP nifuna ndakumbutsa ichi. Ndikudziwa amene ndikulankhula pano agulira bando anthu utazitukwana. Ine mkamene nditukwana kwambiri mpamene nimagwetsa boma. Ndifuna nene ichi. MCP mudziwe kuti 1993-1992 tupita ku referendum. Nkhani inatuluka kuti MCP tipange ban. Amene anakuombolani kuti chipani chanu sachipange ban tinalifa afford. Chifukwa manena kuti chipani chapha anthu ambiri chisakhaleso chipani chifukwa ise terrorist group. Ndiye titakhala pansi nena kuti iya itabweretsa matipate. Ngati tabweretsa matipate tivomereza aliyense. Koma inali mistake. Inali mistake. Ndiye inuyo msaganiza kuti popeza zipani 9 tinakuyikani mboma mmodzi mwa iwo tinali ife ojiya kuti basi yachakwera idzadze. Titaona kuti apa palibe zinthu zeni tinatulukamo. Your Excellency, tigwira ntchito. Musadandauleso tigwira ntchito. Ma Vice President dzukani. A Secretary General dzukani. Ma members a National Executive onse afford ndi DPP dzukani. Pali mphwempho apa? Pali mphwempho apa? Ine sinapangepo misala khalani basi. Ine sinapangepo misala usapota zinthu zopanda pake. Komaso agogo waine analifumu Chief Mas. Anandiuza chinthu chimodzi. Kuti akuluakulu ni ndambo mozimira moto. Moto wayetsa chakwera. Kulibeso dambo lina koma pita munthalika. Kulibe. Ndio iwali biza akuti wakula. Wakula. Ndio kalamba. Kodi ife tifuna iwazi kanyamula miyala? Tifuna akalime kumunda kwa munthu? Tifuna akalime kumunda wa chakwera? Akachite ganyu kwa chakwera? Inu ya accomplished constitutional lawyer. Kwa America tinali modzi. America imakudziwani, Britain imakudziwani, China imakudziwani. Ndeti dandaula kapuku achabechabe. Bwana. Gwirani ntchito isetilipo. Now is my honor and privilege. Where next after the successful launch of this campaign? Well, we'll be meeting this week. The Central Committee will be meeting and we'll decide who's going to go where. The country is very big. We have only 41 days now, as you know, left. So I think we have to divide responsibility. But we'll be campaigning now. I mean, we've been campaigning since August last year anyway. But we'll be campaigning now, but we're meeting this week. And then we'll see. You'll find out. Your partner here, Enoch Shihana, yes, did say that go to Page House, rest and eat fish. Who campaign? Are you taking that advice? That's very nice. He's my son, you know. Because his father was one of my closest friends. So he's being a son, wants to protect his father. So he doesn't want me to campaign too much.
That's very nice of him. Kodi ndinokonzeka kuchita campaign. Oh, yes. Tamva kuchokera kwa Enoch Jehana kuti akakhaleni pansi muzikadya nsomba. Mukhala mukudya nsomba kuotcha utaka kumeneko kapena mukhale mukuyenda nsanje tuchitepa. Ana titenda madera wonse monga nthawi timachitira kwatigawana madera osiyanasiyana koma ngati afuna kuti ndidya nsomba mumuwuza ali kuti andipase box la nsomba kuti they are his. You have to give me a box of nsomba since you promised. Yes, Your Excellency. It's coming. Now, with 41 days left, Yeah. How confident are you? The manifesto akuoneka ngati kuti mwina over ambitious komanso ndalama zokutchulidwa mmenemo ndi ndalama zomwe MRA imatolera zitheke mukunena kuti locally generated resources according to the Collins Magalasi led manifesto team. I think we can manage, as you say. You see, some of the money goes to the central government. It's a question of shifting. If you look at the numbers, it's smaller than what we spend at the national level. It's a question of shifting money. For example, this last budget, they had 79 billion just for State House alone. 79 billion, 1 month. Now, that money can be shifted to the rural areas, to the villages and so forth. We'll find money. I don't think it's over ambitious. I think it's always to aim high. The sky is the limit, as my brother used to say. Aim high, and we're determined to build this country, and to build it, we must be ambitious. We're going to be ambitious, therefore we're going to aim high. Tikwanis. Your Excellency, thank you so much. Thank you. Congratulations. Tell me your name again. Alex Banda from Jordan. Oh, yes, yes. Nice to see you again. Thank you so much. That's